solunum yolu enfeksiyonlarından sonra geçmeyen öksürüğü postviral öksürük olarak adlandırıyoruz. Bu durum çoğunlukla bronş hiperreaktivitesi ile ilişkili. Peki nedir bu bronş hiperreaktivitesi? Bronş hiperreaktivitesi yani bronş aşırı hassasiyeti akciğerimizdeki hava yollarının normalden fazla ve daha kolay tepki vermesi durumu. Bu aşırı hassasiyet durumu genellikle astımda görülse de üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra da gelişebiliyor. Peki ne yapmak gerekli? Öncelikle geçmeyen öksürüğün bronş hiperreaktivitesine bağlı olduğundan emin olmalıyız. Bunun için içimize çekerek inhaler kortikosteroidleri kullanabiliriz. İnhale ettiğimiz ilaç doğrudan akciğerlerimize gider ve orada rahatlama sağlar. Eğer sizin de geçmeyen uzamış öksürüğünüz varsa doktorunuzla görüşün. Herkese sağlıklı günler dilerim.